Assalamualaikum semuanya, balik lagi di channel aku bersama Meita. Kali ini aku mau berbagi 12 sound effect untuk YouTuber pemula ya. Linknya klik di deskripsi bawah. Gratis, no copyright. So, yang penasaran stay tune terus ya. Jangan lupa tekan tombol like and subscribe-nya ya. Yang udah tekan tombol like and subscribe-nya, aku ucapin terima kasih banyak ya. See you next time. Bye bye.